kasipahan, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo nyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Nang ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ana sa tuyang tamang oras, 53 minutos makalampasan alas 8 nin pagkaaga. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Pet sa 8 kita kan bulan na Oktobre, aldaw po kita ni na Martes. Hoy, duman sa mga makarandidato. Kanyanan huring aldaw nindo tanganing makapag-file kan sa indong Certificate of Candidacy. Ako pigi-isipan ko pa kung ma-file ako sa 2010 election. Hindi niya ako kung ma-file ako. Duman sana ako sa Paragawad. Abo ko sa mga parakapitan, kung ano-anong mga posisyon. Naman kita sa grupo kan Sanggawad. Iba niya to sa lado technical si Chief Engineer Abilindon Toralio. Sa information si Tony Matic Saison. Maray ni si Matic ta madalion ining magdesisyon. Tuwan sa transmitter si Bert Cabrillas. Sa batalya po kanin politika, rigdi po sa siyudad kan Irigasin man probinsya kan Camarines Sur. Nagmumundo sa mga lider. Ngaya mayong kalaban ana Arriba. Sa probinsya man kan Camarines Sur, ang naglalataw sa nama, Bong Rodriguez. Garo ngaya malagabong sa nangayan. Kontra ki Congressman El Rebella Puerte. Kaya ani kinakamundo kan mga leader tamayong gayong magagarop. Kumbaga daing gayong barakalan. Na kung may kalaban Puerte an barakalan. An
An inaabang-abangan na sa naman po kan mga butante ngunyan an pamamakal nin boto baga kan mga kandidato, pero kung mayo man naglalaban di alangan man magparapamakal an kandidato. Tadigdi sa Pilipinas paloko-loko an eleksyon. Kumbaga negosyo. Ultimong komisyon on eleksyon, pigpaparaako ang mga may diferensya sa pag-iisip na gustong magkarandidato. Tapos itong bako umana natural born Filipino citizen, inaako. Ay ano nang buhay tayo ni sa Pilipinas, kaya mayong paglaom, pag-arog po kaya ng sistema. Agad may requirements na dapat niya ang kandidato natural born Filipino citizen. O ano yun si Bamban Tarlac mayor dati Alice Gota inako na naman kan komisyon on eleksyon. Ngaro baga sa bua ang daralagan tadig di sa Pilipinas. Mag-isip-isip po ang mga Pilipino kan mga nangyayari digdi po sa satuyang nasyon. Bako nang makatutubod ang dalagan kan politika, kaya paano mababago ang sistema? Kan paggugobyerno, pamumulitika, digdi po sa satuyang nasyon. Kung arog kayan ang mga yaon sa posisyon, ang mga nanunungdan, na imbes na baguhon ang sistema, pero tinutolerar pa rin daan na mga salanggibo kung minsan kan iba pong mga opisyal kan sa tuyang gobyerno. May mga kasong plunder, parakudita. Kung minsan baga pag nagkakarandidato, gana pa. Gwanganay ka ito si dating congressman na Halosos. Sabi para lupig. Kaya may kalungkutan ang nasyon Pilipinas pag-arog po kaya ng sistema. Ang tao gusto man kan mga may diferensya kung minsan. Gusto man kan mga koraptong opisyal. Kaya mayo kitang padumanan kung minsan. Sabi nga ni kan iba, maray pangyadayan na magboto, suko na nga kami sa pagpara pipili nin maninigong magserbi sa nasyon Pilipinas. Para boto ka, mapila ka, tapos so nabubutuhan mo, iyo man sana. Iyo dati. Masakit pa ta, dynasty. Si Vice President Sara Duterte nga ni, namamayag pagpabaga sa sorbe. Daw pigsasabing kadakol na anomalya ang pinaggibo sa Department of Education, saka sa Office of the Vice President. Po magngalas ang mga Pilipino arog kaya ng sistema. Pero binibilog ba kan mga surveyor sa Pilipinas na sumay mga kalukuhan, iulugod ang magrainar. Kaya minsan tinutubod ko na lang sa dalagan kan politika sa Pilipinas. Ang kagurangnan paano may sasalbaran sa tuyang nasyon sa kapagtiusan, tapos sa magulong politika, sa dakol na utang na grabe na ang utang kan sa tuyang gobyerno sa ibang nasyon. Magiginibo na lang kan mga namamanwa na Pilipinong nagtitirios, mga G na lang mag-arang na makapili man lugod nin tultol na mga gobyerno sa satuyang nasyon. Bakong itong mga korapto. Yan na sa nabagaan na panlaban kan mga Pilipino. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Bareta asin platika ni Philip Baracena. Yan ang gusto ko kikarondang tsa. Yan sticker, may mga pa siwit-siwit.
ngunyan po digdi sa syudad kan Iriga, so magkalaban, nagkausad. So dating kasurog, kalaban na. Narog sa naman ba kaya na sistema sa batalyanin politika? Kaya nga ni baga may kasabihan po na in politics, no permanent enemy, no permanent friend. Nangyayari baga, totoo man. Yung buhay si dipuntong gobernor, congressman Luis Villafuerte Sr. Totoo yan. Tapos ang politika, negosyo yan. Mamayag pagbaga, digdi sa tuyang nasyon ang mga negosyante, pati ang politiko, kapot kan mga negosyante. Tapos may mga darakulang negosyo, politiko. Kaya inipuan isipon kan mga namamanwaan na Pilipino. Yan kung ano-ano naman ang mga pakulo kan mga kandidato. Tapos na medyos gigibuhon para masana mapatubod ang tao. Hoy, advance happy Pentakasi pala dyan sa Our Lady of Fatima Paris and Shrine sa San Isidro, digdi po sa syudad kan Iriga. Pagpod ngunyan, labo-labo ang patrabaho kan ginigibong tuntunan dyan sa simbahan, sa tubangan ka na simbahan ka na Fatima. Sabi ni Reverend Father Dan Aguilar, antes nga akong mahali, dapat tapos na ang tuntunan. Si Father Aguilar po, pirang bulan na sana. Maritero na sa pagkapadi. Kaya ito ang padi, karon mayong-gayong retirement akong nadadangog. Ngunyan, igwa naman. Pinaparitero naman ang padi pag nag-iedad ng 60 gayon. Pero pwede pa sindang mag-exercise kan sindang pagiging padi, daw retirado na. Kung arog po kan ibang mga empleyado kan sa tuyang gobyerno na daw retirado na, kung minsan habo pa magharali sa indang posisyon. Kaya minsan baga triste ang pagtatrabaho sa gobyerno. Sa iba abang kakwartana, kumbaga ni ba ay supervisor, principal, sige pagiraray. Kaya gusto ko nga magretiro ako 65. Dawan ni ba uugod-ugod na. Ani ba nagsusugkod na. Mayong kakontentuhan po ang mga Pilipino, kumbaga. Pero sa ibang nasyon kaya, arog man baga kayan, dawa kunyan, maluya na, pero pwede ka pang magtrabaho. Kaya alam ba kung manarog digdi po sa satuyang nasyon, ang pagkakaiba lang digdi sa satuya, ano ba, mga PWD na, nagsusugkod na, senior citizen na, nagtatrabaho pa, maski dahil naman kapablis sa indang posisyon, sa indang trabaho. Yan man po ang pinagngangalas ko. Sa ibang nasyon, pero dahil man yan pwede. Na PWD, pigpaparaswelduhan ka kan gobyerno. Senior citizen, dawa o ugod-ugod na, gusto pa magparatrabaho. Ang buhay po kan tao, may kapahingaluan man. Kung baga, limitado ang kusugta, digdi sa kinaaban. Pag nag-abot na kita sa edad na 60, paluya na. Bakong araw kan mga panahon, sanggatos ang edad, masarig pa. Kaya nga na ibang mga nakaulay ko, ngunya na panahon, ano daw ngayon, abuton ko pa daw ngayon edad na 80 lamang. Ngunyan pa sana, 50 anyos, kung medyo maborobisyo ka,
ay talagang kadakol na kan mamation mo, sasapuon sa hawak mo. Ang nakakapaluyangon yan, ang mga pagkakan, lalong-lalo na po yun yung mga instant. Na kung ano-ano na sa ng mga chemicals ang pinaghahalo sa pagkakan. Kaya ni ba nga ning mga mahilig sa food chain, halos sa buo na magruluto. Madalion bagang magkaigwanin mga helang sa lawas. Tapos ang iba man sa laog sa napirmikan opisina, mayong exercise. Kung minsan mas gusto ko pang magtrabaho sa mga kabukidan, magpapaganot. Kung minsan baga pag nanganaan kita nin aircon, tapos maluwas kita abang init. Kumbaga, ang nangyayari sa tuyang hawak, nakukorta. Naghali kita sa abang lipot na aircon, pagluwas na abang init, kan panahon. Minsan nagsasarabatan ang init saka lipot. Kaya ang resulta kalintura. Malata so boy mi nga ni paray nga ning online class lang ngunyan. Kalinturado, sabi kan pinabulungan ko, naibahan nga ini. Ako, dyan sa Yusan Palan, perming dakol maligno. Saya daw niya ako ang maligno dyan. Ito kaya maringis so presidente, ngunyan mabuot. Pero dahil pag-iraray namin sa maligno sa Yusan, yan ang pinagngangalas ko dyan. Ito pating urulay sa bago, itong parabolo. Saka itong mapabulong, ay indang yan. Ito nga magkasundo so Villaferte saka Ortega. Ganyan nga magkasundo man giraray. Kaya lang so saro baga karo suminuhay. May hararom na dahilan kaya po nagkasuhayan ang Ortega sa Villaferte kan panahon. Kamo man daw. Kita dahil man nagchichismis kun ano pero may dikit mang kitang naaraman. Kun nga ta, sudua, ta nagkasuhayan, sumagurangan uto na pati sa ikaduwang buhay sa mga dipunto. Kaya nga ni maray nga ning Alpilor saka Villaferte, digdi sa siyudad kan Iriga, nagkasaro na, nagkausad na. Ta dati man na nagkaiba. Bako man po yan makangangalas. Ang tao kaya kung minsan kung ano naman pinag-iisip. Malay ta si Gigi Vargas pag-abot kan panahon baka kay bahan naman giraray kan Villaferte. Minsan kadakol po bagang pagbabago. Sabi sa buhi, iyo dati ang pagbabago. Ang pagbabago ngaya, nagbago. Dayo dati man niya pero ming matitigbak ang mga tilapia sa dibuhi di man niya nababago. Yan mga simple sana dyan sa Banwan kan bao. Ayo naman kalaban si Mayor Jeff Bisenyo ang permi pating apod sa iya kalbo. Ano daw yan? Tabig paparaapod kalbo. Kaya may buhok man. Kunyan talagang mayo ng buhok. Karoon na si Bimbol Rocka. Maray dyan sa Banwaan ka na bulata. Si Mayor Migay Ibasco, mapahingalo na. So sa iya naman pong aki ang makandidato bilang alkalde sa Banwaan kan Bula. Say daw ang makakalaban. Sa Banwaan kan Nabu, ano daw? Nag-file na kan COC si General Jerry Pornales Abiares. An kamauutan maging Singapore an Banwaan kan Nabu. Di nagray nangod. Pag iyan nakaagid na sa Singapore. Ano
daw ang masabi kay ni Ate Glenn. Sa Iriga, ari basa na kita permi. Para dua-dua. Arriba, Iriga. Iri magpara iba-iba. Sa palain-lain. Hoy, good morning ki dating Konsyal Sunny Maestrado. Nailing ko pati so post ni Konsyal Sunny Maestrado. Dahil mo nagbabago. Dati. Yahoo! Yan ang binsido akong mga politikong talagang pag-abot sa pag-uugali kung siya naging politiko, naging arkitekto, iyuman giraray. Pag dinulok mo, naing duwa-duwa kung ano ang sa imong tuyo, kung kaya man sana pinagbibigyan. Hoy, happy birthday pala ki batchmate, Pridi Panga. Nagsisilibrar kan sa iyang kumpleanyo ngunyan pong pagkaaldaw. Na pagbati hali sa sendong lingkod, saka siyempre sa grupo kan UNEP High School Batch 87. Pridi, magparamdam ka. Tapos belated happy birthday man ki classmate Angeline Catolico. Yan tunay na Katoliko. Sa apelyido pa sana Romano Katoliko. Tapos sa kuyang pinsan ki Planeta de la Rama. Yan po sa San Isidro. Sinman belated happy birthday man ki Konsyal GC Aboniti Jr. Digdibat naman, pagod na si Spider-Man. Pinartikan social media personality niya si BIY Cortez Velasquez. Matapos ang video kung saan mahihilingan sa iyang agum na si Congressman Velasquez na natuturog mientras nasulot ang sarong Spider-Man costume. Pambira. Kung ano-ano na sa mga pakulo man kan mga politiko. Kan mga artista na naging politiko. Padigdi, hindi pa lumalabas yung isa, yung tatay pagod na, ba't naman pagod na si Spider-Man? Baka sinasakit na makakuanin pansobre. Digdi man daw kita sa girlfriend ni Carlos Yulo. Amin ni Closano si girlfriend kan two-time Olympic champion na si Carlos Yulo sa iyang pagkikipag-ulay ki Tony Tox. Man nagin magayon ang buhay niya kan siya iyo ang yaon pa sa Australia. Kailan subot sa pagmamalupit sa iya kan sa diri niyang ina. Sigun sa iya naglipat siya sa Australia sa edad na 11 anyos sa Sindumana subot nagpuon ang kalbaryo kan sa iyang buhay, pambihira. Kaya pala nididadamay mo man si Carlos Yulo ta kaito kalbaryo na sa iyong buhay. Ay ano man na girlfriend din ni Carlos Yulo. Ta Olympic champion. Paparalaog sa kontrobersiya. Sabi ni Closano, tumira po ako sa bahay ng friend ko ng 7 months. Tinulungan po nila ako makatapos ng high school and then I move out. Nag-rent po ako ng apartment tapos kinuha ko po yung kapatid ko. Maray mong pala na nobeto ni Closano. Kaya lang digdi lang naraot kay Carlos Yulo. Anyari.
kumusta man dyan po sa Banuan ka na buhi ki dating Mayor Margie Moran Aguinildo na iyon makakasabatan, makakahampang sa batalyan in politika sa pagka-alkalde ni incumbent Mayor Rela Coste. Hindi ko pa na kukuha kung isa ang magiging katandem ni Vice Mayor ni dating alkalde Margie Moran Aguinildo. Basta kompleto naman ang sendang linyada. Duwang Nonato, may Sarong Villadares, may Libardo, may Nyalega. Kaibahan pa si dating konsyal Christian Etchepare. Perte ang magiging laban sa Banwaan ka na buhi. Sabi nga ni dating alkalde Jones Belsa, pigahapot ako, ano daw nga, pwede pa man nga akong magkandidatong konsyal sa Banuan kan buhi. Ay niya ako, pwede pa mayor, pero depende sa kamugtakan kan hawak mo, kung kayahon mo pang maglibot-libot diyan sa Banuan kan buhi, sa kasabalyong Danau. Yun yan, nakamali siya si dating Mayor Jones Belsa, garo ngaya masakit. Pero pag abot sa magagayon na kaisipan, kumbaga veterano na po ang dating alkalde ka na Banuanin buhi. Saka kung sa eksperyensya sa politika, talagang dahil po matatawadan ang kakayahan kaini. Dyan sa Banuan kan buhi, mag-ama na ang kandidato. Mayor, si incumbent Mayor Lacoste, kagawad si Michael Angelo Lacoste, si Boss Nogi, sabi kan iba. Yan man sa Banuan po kan Nabwa, kagawad na lang si ex-mayor Dilia Simbolan ni incumbent Mayor Fernando Simbulan. Arog kaya ng buhay politika, only in the Philippines, halos gabos na pamilya, gusto nang magkarandidato. Kaya nga nita daing kasawaan sa politika, si dating Presidente Rodrigo Duterte, kandidato na naman sa pagka-alkalde dyan po sa Davao City. Maghaling presidente, balik alkalde, ay ano nang buhay tayo ni. Bagay si paring erap nga ni ka ito, yuman. Sabi digdi sa adhikaing lalo pang pagbutihin ang kalagayan ng mga Pilipino, mariin ang paggarantiya ni Makati City Mayor Abby Binay na palawakin niya ang pagbibigay ng libreng maintenance medicine sa Forest of the Poor sa bansa bilang pangunahin niyang prioridad. Bilang alkalde ng Makati, nakapaglaan si Mayor Abby katuwang ang pamalang lungsod ng 8 billion pesos para makapagbigay ng maintenance medicines at iba pang pangangailangang medikal para sa libu-libong residente ng syudad mula 2017. Alam ko po ang kahalagahan ng kalusugan para sa bawat pamilya at nais kong ipalaganap ang ganitong klaseng programa sa buong bansa, mensahe ng Mayor sa kanyang newspaper column ngayong October 7. Kabilang sa libreng ipinamahagi ng pamalang lungsod ni Mayor Abby ang gamot laban sa hypertension, diabetes, cardiovascular disease, high cholesterol, enlarged prostate, gout, ubo, sipon, sexually transmitted infections, asthma, chronic, obstructive pulmonary disease, tapos ining seizure disorder, allergy, ulcers, vertigo, gastrointestinal issues, pera pa sa iba pang kondisyon. Kay ito tinawandoon ni Mayor Abby na dapat itaw nin libre
ang mga maintenance na bulong para sa mga kababayan na kapos asin mayong kakayahan na makabakal kan mga ini. Sabi pa niya, kapag hindi na nag-aalala ang ating mga kababayan kung saan kukuha ng pambili ng gamot, mas magkakaroon sila ng pagkakataon na mag-focus sa kanilang hanap buhay at sa mas mahalagang bagay ang kanilang mga mahal sa buhay. Sulat ni Mayor Abby sa kanyang kolom. Kasama po ninyo ako sa adikaing ito at handa akong gawin ang lahat ng aking makakaya upang maisakatuparan ito, dagdag pa ni Mayor Abby, na kabilang sa alyansa para sa bagong Pilipinas Senatorial State na President Ferdinand Marcos Jr. Malusog na bayan, maunlad na bansa. Nagraray na kan mga promesa kan mga kandidato, kundi pag nakakaposisyonan, iba meron na drawing ang promesa. Sabi man kaniba, lista sa tubig. Harog man kayo ni sa tuyang superstar na si Nora Honor. Meron mga kandidato man sa party list. Philippine movie superstar Nora Honor Villamayor is one of the nominees of the People's Champ Party list for the May 2025 midterm elections. Makakaibahan ini ni Senador Manny Pacquiao. Tapos may kasabihan digdi, may himala. Nora Honor, sasabak sa party list race. Ay, hindang buhay tayan. Butuan tayo, nito taga-iriga. Kamu man daw, dayong para kontra. Ini pong there is so much to be thankful for. The USAID ABC Plus project has been successful in improving the capacities of our learners, and we want to expand it using the resources of the DepEd Department of Education and the same way, with the same quality, the same measurability, and the same rigor that EBC Plus has provided. Pahayag pa ni Education Secretary Sani Angara kan nagtalikod na semana. Sa inisyatibong pinunduhan kan US Agency for International Development, kamauutan kan kabilugan na 2.6 bilyones de pesos na pundo kan ABC Plus na pahiwason ang reach kay ni sa iba pang mga rehiyon kabilang mga piling lugar sa National Capital Region, Region 4B, Cordillera Administrative Region as in man Region 12, mayo sa Region 5 ba. Garo perming na lilingawan ang Region 5. An depressed region saka forest province Kamsur. Magbibigay din ang pundo ang karagdagang 900,000 bagong libro at educational materials na pagkikinabangan kan kadagdagan na 350,000 na mga nag-aadal para sa kabilugan na 2.8 milyones na benepisyaryong estudyante. I see not just thousands of learners blooming, but millions of learners blooming because of these contributions, mensay pa kan Sekretaryo kan Edukasyon. We are focusing on strengthening students' foundational skills, especially for those students who are struggling with reading. Just as with learning to read, we are taking a team approach, advancing step by step, word by word, teacher by teacher, student by student, to open possibilities for Filipino youth, pahayag ni U.S. Ambassador Mary Kay Carlson. Puon ka na 2019 nakipagtabangan ang DepEd sa USAID sa paagi ka na proyektong ABC Plus, tanganing pakusugon ang professional na pag-uswag kan mga paratukdo, pagpapakarhay kan access sa learning materials asin pagpapahiwas kan kapasidad kan sistema kan edukasyon digdi sa tuyang nasyon. Ta ngunyan
Pinupukusan ang literacy math skills. Diyan po nagluluyan mga Pilipino. Kasalado ka na science. Tapos nagpasiring na si Villar sa Manila Hotel Tent City para magplanchar kan sa iyang COC, mientras na nagtipon sa luwas kan binyo nagkapirang dosinang supporters niyang naka-orange na bado. As in may mga darang banner na may pangaran niya. Agaw pansin man ang supporters na kompleto sa bowlers, paayo nga sinibapang campaign para Pernalya. Masasabi sa eksena na aktual na campaign period daw nga ni nagfile pa sa nanin COC ang kongresista, bagay na ipinagbabawal kan Commission on Elections o COMELEC. Mala kan magbisita si Senador Bongo duman baga sa Casablanca Hotel sa Legazpi na naumanin bola. Si Villar garo payong, hindi man inabot sa mga media gabos. Baga, grabe sa naman po ang pasalik ang mga politikong ini. Tapos may pag-iriba man kita sa profesyon na kung minsan ginagaramit man ang pag-iriba. Tangani sa nang gustong sabihin man, dakol sindang kapanalig. Pag may mga okasyon ang media, lalo-lalo na kung press con, dyan nagkakasiriblagan ang media kung minsan na pinagdedelihin siya pa kan kapwa media. Makasuya bagang pagmasdan po ang mga nangyayari. Pati media, pigluloko kan kapwa media. Para sa ragin-sagin, ang iba pong mga miyembros kan media, nga kan iba, alagad niya pag nagtataram sa mikropono, huna mo kung mga isay na ipambihira. Alagad niya ka mga tiis man. Yan lang. Yan po ang realidad. Pero, an kunyang ko lang, daw arog kaya ng buhay media, may mga natatabangan man po kita. Pag-abot sa mga nangangaipo, bako ng material, at least maidulokta na lang duman sa mga nangangaipo nin tabang, arog sa nakaining sa social security system. Minsan may nagdudulok po sa samuya na dahil man pinaguhulugan kan sa indang mga bossing. Ang iba nga ni, imbis na magdulok sa pulis, sa media. Saan pulis nga, kung minsan kukutungan ka pa, ay pambihira. Iyan po ang dipisil pag-arog na kayo ng sitwasyon. Tapos ipapakulong ka pa nga ya, kung minsan, kan pulis. Ito, susaro nga ning pag-iriba mi, pinakulong, kan chief of police. Digdi sa siyudad kan iri, gayan masalimot na mga nangyayari sa buhay kan media. Kung minsan pigpaparatatakot kan mga politiko. Kaya masakit po ang maging buhay kan sarong media man. Ano ba nga ni, nagkakagaradan? Ngunya na nagdadangadang na naman ang eleksyon. Pamanlugod mayo ng mga media na magbuwiskan sa indang buhay sa trabahong ini. Dagos niya ito ining manunod kay Camille. Kaibahan si Camille sa dosing senatorial bets kan Alyansa para sa Bagong Pilipinas Coalition na sinusuportaran kan administrasyon ni Marcos para sa 2025 polls.
Pag pinalad na manggana sa May 2025 elections, makakaiba ni Camille sa Senado ang siyang tugang na si Mark Villar. Mientras na patapos na ang termino sin kandidato niyan para kongresista ni inakay ni si Cynthia Villar. Taday na kamo nag-uruntok mga ngod. Na kamo nagsarawa abang yayaman na nindo. Tapos ini pong maituturing man na importanteng testigo si Roland Kerwin Espinosa sa rong self-confessy drug lord sa investigasyon kan International Criminal Court dapit sa drug war kan nagtalikod na administrasyon kung kaya direktang idadawit o iba si dating Presidente Rodrigo Duterte. Sinabi man ni dating bayan mo na Congressman Nery Colmenares na nagsisirbing saro sa mga abogado kan mga pamilya kan mga biktima kan summary executions na dapat mo nang maghanda nin sworn statement sa Espinosa sa iyang mga naaraman sa mga extrajudicial killings na nangyari kan panahon ni Duterte o sa Duterte administration's drug war. Tinawan doon man yan ang kondisyon para maging material ng testimonya ni Espinosa iyukon maidadawit kay ni sinda Duterte sin De La Rosa sa mga summary executions kan mga pinagtutubudan drug personalities. For now, what we are seeing is a mere press statement. He must come up with a sworn statement that is also notarized. Dagdag pa ni Colmenares. Yaman po ang press release ni Congressman Saldico announces rescheduling of bagong Pilipinas Servicio Fair in Albay to December 6 to 7. The highly anticipated bagong Pilipinas Servicio Fair in Albay, originally set for October 12-13, has been rescheduled to December 6-7, 2024. The new schedule aims to ensure that services and programs will be more accessible and well organized for the people of Albay. Ito puro sa na Albay, dapat tigdi man sa Kamsur. Sa bilog na riyon kan Bicol. We decided to reschedule para siguraduhon na mas magiging tultol ang gabos na serbisyo para sa tuyang mga kababayan. Gusto taman siguraduhon na gabos na ahensya kan gobyerno iyon fully prepared para talagang makinabang ang mga Albayano sa event na ini by December 6 to 7. Inaasahan man na mas magiging tultol as in comprehensive ang mga programa. Yan ang pahayag ni Ko. While the event was postponed, Ko said the commitment to deliver quality service remains strong as he reassured Albayanos that the delay will bring about an even better event for everyone. This is all part of our efforts na ilapit ang pamahalaan sa tao. Patuloy nating uunahin ang kalusugan, kabuhayan at iba pang essential services. Mark your calendars on December 6 to 7 will be worth the wait because we want to ensure na maging mas mahiwas ang tabang na mariresibi kan sa tuyang mga kababayan, dagdag pa niya. The bagong Pilipinas Servicio Fair is one-stop shop event bringing together various government agencies to provide essential services like medical missions, job fairs, livelihood assistance, and different aid programs directly to the people. The Bicolano lawmaker urged his constituents to take advantage of the rescheduled fair, spread the word, and continue to register through the bagongpilipinastayo.com. This is a great opportunity for everyone in Albay para sa hinandang mga serbisyo hali sa maniwiwang ahensya kan gobyerno, may mga inimbitaran man kitang mga banda sin artista para sa
pagkakasararo concert. Asin igwapang pagkadro darakulang raffle prizes aron kan kotse, motorsiklo, asin dakol pang iba, dagdag pang pahayag niko. For updates and additional information on the bagong Pilipinas Servicio Fair in Albay, please follow the official social media channels of Representative Saldico and Ako Bicol Party List. Basta paglaom ko sana si Madam Sally. Igwa na po kitang 36 minutos, makalampas ang alas 9 nin pagkaaga. Kumusta man sa mga amigo-amiga tang mga paratenda dyan po sa Merkado Publiko kan syudad nin Iriga. Out po man lugod, perming mabintaan sa indong paninda. Ay magparareklamo na kulang ang benta. Basta importante, perming nagtataonin plasada. Kayo yan ang kabuhayan kan syudad. Saro man na para tinda, hali sa nabuwaan madalagan senador. 66 anyos, Maria Charito Billones of Nabua Camarnesor has filed her certificate of candidacy. Sa apelyido pa sana, talagang pitma do. Billones, so is selling candles, is eyeing a set in the Senate. Oh no, she could be Nabua's first lady senator. Nagray na. Ata, kung sa i-resign na sa nabagaan na karandidato. Konseloan politika, talaga digdi sa Pilipinas. Abangan ang mga masunod pang kabanata sa batalya po nin politika digdi po sa satuyang nasyon. Sa inman na sulukan ring kunada asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Bareta asin platika ni Philip Baracena. Hoy, good morning Mampalan, ki Manoy Felix Castillo, dyan po sa Babatngan, San Isidro, digdi po syudad kan Iriga. Digdi man sa Barangay San Nicolas, ki Aldrin Altesa. Sa Pamilya Nueva. Asin man ki Manoy Ento, sa Kaki Bangor.